1. El resplandor de furia que no se refleja, los secretos que no guardó la piel, la vergüenza que iba a ser un regalo, la fiesta en la frontera, más vino, sudor, plazos para buscar lugar de origen. Nana para un niño muerto. Duerme en el vientre de una ballena, en la caricia de un océano desolado. Duerme niño para no ver los ojos cerrados del mundo, para no sentir sus dientes sobre tu regazo todavía tibio. Duerme sin aire, sin sueño. Seguirán las planideras pronunciando el nombre que te han robado traficantes del dolor, mercaderes del alambre, saqueadores de estrellas que junto a tu pulso herido se fueron apagando. Duerme tras los muros, donde el mar revuelto hace naufragar la promesa entre dos tierras. Duerme para que no tengas que escuchar este alfabeto rabioso que borra tu rostro entre pretexto de la distancia, la cuadrícula del gozo apagando tus latidos. Duerme en la arena de tu corazón, en la cuna de la noche. Duerme ya, y que Dios apague o reviva la brisa que te lleva a una playa desierta, más allá de esta marea blanca que cubre de algas tu cuerpo frío, mientras nos vamos haciendo un lugar en el invierno. El permiso de nadie que no se devuelve. El tiempo que nos queda de canción. Las pulseras olvidadas de Sara. Las flores del verano. Más tierra. Calor. Pasos para que todo fuera exilio. Seis metros. Este poema tiene una contradedicatoria que es a los vallados que fracturan el mundo. 6 metros entre el gozo y la hambruna, el continente blanco y el negro continente, la obesidad de las viviendas y la desnutrición de las chozas. 6 metros parten las humanidades, esta resignada distancia que desgarra la dulzura y sacude las sonrisas de alambre, los cuerpos de alambre, las vidas de alambre. 6 metros de escalada al cielo, 6 metros de vestiduras rasgadas y pechos vacíos, pechos de puta, pechos de esclava. 6 metros de servidumbre para un salto sin pértigas, 6 metros incrustados en la piel de lo civilizado, en el ultraje de las techumbres, en la frente de las farsas, en la boca de los valores, en el silencio del futuro que miente sus fulgores. 6 metros preservan de la intemperie que arden los talones, 6 metros que alzan todas las murallas. 6 metros sin métrica ni mes, hexámetros sin colmena, tejidos que cuelgan a la altura, la esperanza de manos laceradas. 6 metros desesperados para ser sin fuga y acariciar sin tanta herida, y no temer la langosta que todo lo devasta. 6 metros para erigir la promesa de otro destino, 6 metros para saltar la sed, los huesos famélicos, el accidente de haber nacido en un desierto. Tres. Después de ver lo libre que llega el miedo a hablar, por hablar, desaparece. Habla, como espiando la luz. Todo empieza por ti a pronunciarse sin remedio. En esta pura rabia también pernocta
el hueco de las palabras que no se dijeron ni se dirán. Mira por dónde la tierra prometida viene a ser solamente un lugar para vivir en el... No sé lo que haremos o haríamos o hicimos sin mirar lo que nos merece la pena. No sé cómo podremos o podríamos o pudimos vivir sin ser nosotros mismos, sin defender a mi hermano, a mi amante, a mi vecina, a mi solitaria de débil sonrisa de enfrente, a mi pobre enfermero de la esquina, a mi telefonista de la casa del cruce, a mi anciana de pan prestado, a mis niños de cartón armado, a mis amigos de paro y puntilla en la espalda. ¿Cómo poder vivir sin defender a los tuyos? ¿Cómo defiende una escritora? Con las letras en los periódicos. ¿Qué hacer cuando la guerra ya se oye desde tu habitación y el terror y el miedo parecen vencer? Una poeta se arma de palabras y las arroja incendiarias. Porque ningún ser humano es ilegal. Regularización para todos ya.
han hundido y están ahogados en el mar Mediterráneo, en ese mar que se ha convertido en un cementerio, donde desde el año 2000 más de 30.000 personas han sucumbido. Hermano.